Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi India le Pakistan chungchang ho in seikit u hitin, India le Pakistan hi abul a pat a hitia kivetda jing ahi jeh a hi seilouva khoh khat jong ahin, tu chunga jong hi gave leu hen Pakistan FM ti chu Foreign Minister in Indian PM Prime Minister pa Modi hi direct a attack ahin bol e tia jong hi mu ahin, hiche chungchang ho in sei u hitin, iti attack abol a ahilouleh ipi bol a Pakistan Foreign Minister pan PM Modi hita chu attack abol thei ham ti ho hi hin sei u hitin, hiche ho hi tuchung December hi UN a jong hi India President hi laitah ahin, hiche a chu hiche ho thil ho hi ahung kisuhto lele ahile hiche ho hi ana lhung kha ahin, chuva jong hi gave leu hen Pakistan Foreign Minister pa min ahin, chuva Bilawal kiti, achule ama hi Pakistan Foreign Minister ahin, tua hi ama hi US a gache a, US a gachena a hi Doctor Jaishankar in indirect tah a hi Pakistan gam a Osama bin Laden ana thi ahin, hiche ho hi Pakistan in thingnoi ho hita chu ana ahin phudoh jeh a, agam sunga hiche tobang thingnoi aphudoh ho hi angah tokah uva Pakistan gam sunga boina hi thip ponte tia hi ana sei a, hiche chu hiche Pakistan Foreign Minister pa hin ana jahda a, hita chu PM Modi hi target ana bol a, Indian a jong hi, India gam sunga jong hi Parliament ho attack kibol in, ahilouleh PM ho jong akithat in, hiche PM that ho jong hi Pakistan hi ham, ahilou vaileh India gam sunga thingnoi ho ham ti chan geiya jong hi ama hin hita chu donbutna ho ana nei ti ahin. Hetthei diu khat chu tu chunga PM Modi ahilou vaileh Doctor Jaishankar in hiche tua US in ana tha Osama bin Laden ho Pakistan gam sunga athi dan ho ana jaosahna hi ipi jeh ham tile, hiche Doctor Jaishankar in ana sei jong hi ti ahin, Afghanistan gam sunga US in hita chu Osama bin Laden hi leinoi ho vela kisel hinte ti ahin, nasatah a Afghanistan a thinglhang tile hen kho sang tahtah, leikohom thuh tahtah um ho jong hi asuhset nauva hita chu bomb ho ana kaplut nauva, hiche lai lah a kisel kha le ti ahin, nasatah a Afghanistan gam sung operation abol u ahin, ahinla achaina langa hiche Osama bin Laden hi guhthim cha Pakistan a nomtah a ana kisel ahin, hiche chu ahin hetdoh phat uva US te hin bomb ana kheh uva, helicopter ho ajan jan a hita chu helicopter a guhthim cha ahin nailut uva, Pakistan hetlou kah in hita chu attack ana bol uva ana tha u ahi ti chu thusim ho jong chu neocha cha ahin sei tauvin, hiche ho a kona jong chu ihet diu ahin, hijeh a chu tua Doctor Jaishankar in jong asei chu, hichea Pakistan te hin gam teni kikah a chamna adei uva, ahilouleh vannoi leiset a thingnoi um talou ding ti ahile, Pakistan hin thingnoi asem ho hi angah u ngai ahi. Hiche asem ho hi angah lou uva ahile chun phat khat le amaho a dinga jong hi boi um ding ahi tia hi asei ahin, tua jong hi Pakistan gam sunga thingnoi ho hi Pakistan government in control abol jou tapoi ti chan geiya jong hi mu ahin, hiche thilsoh ho Pakistan Foreign Minister pa ho le tua Doctor Jaishankar ho hi US a ga kimuto uva, US a hi UN meeting a hi hiche tobang thuseina ho ana nei jeh uva chu news jat chom chom a jong chu ana ve leu chun nasatah a hiche chungchang Pakistan Foreign Minister pa le Indian External Affairs Minister pa kinelna ho chan gei jong hi nasatah a abol u ahin, ajeh chu hiche India ho hi ahile chun UN a, US a ache lou thei lou ahin, ajeh chu tu le tu a, tu lha sung tile hen 2022 December lha hi India President ahina ahin, UNSC a jong hi President ahi lha ahin, hijeh a chu Doctor Jaishankar jong hi G20 Summit khovei le G20 Summit India gam sunga um ding hiche chungchang ho sei ding bana jong chu India UN a President ahi jeh a chu hiche ho a hi present ana bolna a, hiche tobang kinelna ho hi ana um kha ahi ti ahin. Hiche website ho a jong hi ana ve leu chun, website ho a jong hi UN Security Council, United Nations Security Council a chu a website na ana lut uvin lang ve leu chun, hiche December lha hi, India President ahi lai tah ahin, hiche va jong hi ga ve leu chun table ho a jong hi India aban le President tia jong hi kijih ahin, hijeh a chu tu le tu a hi External Affair Minister Doctor Jaishankar jong hi tu le tu a hiche UN meeting ho a hi gajao ahin, hiche, journalist jat chom chom hon thudohna ana neina uva hiche va chu, tu chunga Doctor Jaishankar hin, Pakistan in hiche tobang thingnoi asem jing ho hi angah lou va ahile, hiche terrorist ho tilen thingnoi ho hi, kisuthip jou lou ding ahi. Hiche hoiya hung kon ham ahilou va ahile, itih phat le suhthip ding ham ti ho hi kidoh angai poi. Pakistan in a government hoitah a control jou a, agamsunga hi thingnoi in vai ahop lou va ahile chun, hiche ho ama machama hung pha ding ahi ti chan geiya hi ana sei le, hiche va chu Pakistan Foreign Minister pa chu ana lunghang a, kinelna nasatah ana um ahi ti ahin. Osama bin Laden din jou a kaga sei pen chu hiche pa hi ahile chun, mi jousen thingnoi mi phalou tia hi ahet soh kei uvin, ajeh chu ama hin, US gam a World Trade Center ho jong hi, vanleng a kona ana phutseh ahin. Hijeh a chu mi jousen, ama hi thingnoi mi phalou ahi tia hi ahet u ahin. Ahinla Imran Khan, Pakistan gamsunga PM lui pa jong hin, ama hin martyr ahi ti ahin. Martyr akiti teng le chun mi khat agam anam a dinga athi teng le hiche thi hoiya thi ti ding dan a kichoi atna tobanga kisei ahin. Hiche tobanga chu, Pakistan PM lui ho ahin, atha ahin, amaho jong hin, ta chu a support soh kei uve ti ahin. Ahinla India in tu chunga hiche va hi ga ve leu hen, Ministry of External Affairs in, thuphon ahin neina ahi. Nal, hiche va hi a point point a peuvin point 1, point 2, point 3, point 4, point 5, point 6 ti ahi. Aban ban a hi apeuvin. Ahinla adang ho hi hin seida jeng u hite 1971 laiya, ana kidouna chungchang ho jong hiche va hi asei ahin, ahinla, nal kasahna khat, hiche va kahin jaosah lona pen chu ahile, gam dang dang ho a hi ivetna ahile, made in China, make in India, jat chom chom ho hi um ahin, ahinla hiche made in India ahi teng le thil khat ipi ham, pen ham, ahilou le kengkoh ham, sangkhol ham, hiche ho a hi kitah jin, ahinla hiche va make in Pakistan kiti ho a hi thingnoi ho bou ahi tia asei pen hi, hiche hi anal kasa lheh jingin, terrorism has to stop ti ahin. Hiche make in India ti a hi, make in Pakistan ti a hi asei nau hi nal kasa mong mong in, ajeh chu Pakistan a kona product ima umlou, amaho a kona product hung pot pen chu ahile thingnoi ho Pakistan make in Pakistan hi, hiche ho hi ahin, hijeh a chu Pakistan in hiche athilsep ho hi angah lou va ahile chun kiboina, neighbor country a dinga jong boina um ding, chule amaho gam jenga jong hi kichamna um thei ponte ti chan geiya hi ana sei uve ti jong chu mu ahin. Pakistan gamsunga hi Hindu bou genthei ahipoi. Hiche va hi Jews ihet diu ahin, Israel gamsunga um ho, Israel mi ho hi Jews kiti ahin. Hiche ho jong hi, aban ban a atha tha jeng u, tua hi news kimu dan dungjuiya chu ahile, hiche va hi Pakistan gamsunga Jews ho jong hi nasatah in a-engbol uvin. Tua hi ama bou hi Jews mi Pakistan gamsunga um ahitai ti ahin, ama jong hi, ada sansan a tile hen kicha sasa a Pakistan gamsunga um ahin, phat chomkhat jou le ama jong hin Pakistan hin dalha vah tan ti, ti chan geiya jong hi asei uvin, akhuti ahile chun Pakistan gamsunga Hindu ho bou genthei ahipoi, Jews ho, chule, religion jat chom chom jong hin hahsatna nasatah in atoh uvin, India gam tobang ahipoi ti chan geiya jong hi mu ahin. Chule eiho, student education lang neocha gasei leu hen, India gamsunga hi eiho lekha sim, mi tampi hin lekha kasim poi kiti jongle, class 1, class 2, class 3 ho chan beh chu ana kisim tei ding ahin, hiche va isimna uva hi, Indian syllabus dungjuia, Indian education syllabus dungjuia chu amaho hi vetda ding ahilouleh amaho hi, mitah ahipoi, amaho ho hi adihpoi ti ho hi imacha hiche tobang ho chu kiseilou. Eima phatchomna ding Bible ho toh kitoh ahilouleh Hindu ho Gita ho toh kitoh a hi lekha kisema, amipi, agamsung mipi ho phatchomna ding le, pildoh theina ding, gamdang dang ho umdan ho het theina ding history jenga jong hi gave leu chun, India gamsunga koi hi hero ana hi ham ahilouleh koi hin pan ana la a, hiche hi ipi jeh a ana um ham ti ho bou, freedom fighter ho chungchang ho hi kijil ahin, ahinla Pakistan gamsunga syllabus ho, school syllabus a hi gave leu chun hiche va jong hi article mu ahin, Pakistan school teach Hindu hatred ti ahin. Ti chu Pakistan ho syllabus a hi, student ho syllabus a hi Hindu iti vetda ding ham ahilouleh Hindu ho hi Muslim ho gal ahi dan ho hi, hiche school, lekhabu ho jenga jong hi akoi uve ti chan geiya jong hi mu ahin, hiche jong hi gave leu chun amaho media mama ahin, amaho media in jong, hiche tobang asei thei ahile chun amaho le amaho kah a bon kitohna umlou ahile chun gamdang ho toh akitohna ding chu thil hahsa ahi ti ahin, tua hi Pakistan gamsung hi aning aninga hi amahon gamtum del ahiuvin, hiche bana jong chu agamsung uva tuilet jeh a ichan hamkhat na economy akhi in gentheina atoh uve tia jong chu ina seiuvin. Hiche keu chu hilouvin tua hi Pakistan condition jong hi hung hahsa deu deu jeng, tua hi inflation jong hi Pakistan gamsunga hi asang lheh tan, hiche va top 20 ho lah a inflation, international a tile vannoi leiset a, van man hakalna lah a jong hi Pakistan jong a 19 channa geiya hi apang tai ti ahin, hiche va hi gave leu chun 23.84% langa hi tua hi Pakistan jong hiche inflation gam ho a hi hung lut pan ahin, Pakistan gam jong hi ichan hamkhat na hahsatna atoh ahitai ti chu neokhat iga het theina diuva tunia, hiche Pakistan Foreign Minister pan ipi bola, PM Modi direct a attack ahin bol ham, ipi bola India hiche tobanga hi demna ahin nei ham ti ho chu neokhat iga het theina diuva in sei thei u hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.